kava on siis selline kõigepealt sissejuhatuseks natuke, et mis asja on keel ja korpus minu meelest. Siis räägin natuke isiklikust ajaloost, noh, kuidas olen muutunud programmeerijast testija kaudu lõpuks võib-olla korpuslingvistiks. Ja natuke siis nendest, ütleme, mõtedest või probleemidest, mis see juures ilmnesid. Näiteks, et kas keeletehnoloogia on teooria rakendamine kontroll, kas ainult seda või on seal midagi muud ka. Ja siis korraks puudutan ka seda, kuidas probleemid keelekirjaldusetes toovad kaasa vigased programmid ja mida siis aine programmeerija sellisel juhul peaks tegema. Teiseks siis käsitlen korpust kui näidete või reeglite allikat. Ehk siis, et reeglid peaksid olema, eks ole, sellised üldised, korpuses sõltumatud. Alati õnnestu reegleid koostada, siis tuleb teha sellised korpusepõhised loendid. Kolmandaks räägin andmete valimise kunstist. Tegelikult siis nagu räägin sellest, et mis moodi minu meelest oleks õige korpust vaadata. Või noh, tähendab õige selles mõttes, et niimoodi mina vaatangi. Ja siis ja lõpuks jõuan hoopis selleni, et millist korpus saab usaldada üldse ja mille osas. Nii. Kõigepealt siis see on suhteliselt triviaalne jutt, aga ma räägin seda lihtsalt sellepärast, et ma oleks nagu ühel lainel. Et mis on siis keel ja siis korpus? Korpus on siis nagu see keelandmestik või siis ja, et, noh, et keel on siis umbes nagu reeglid ehk algoritm ja keele kasutamine annab korpuse, ehk siis reeglite rakendamine annab need andmed. Ja nüüd see paradoks, mis meil siin on selline, et reeglid pole nagu teada õieti meil. Me räägime, aga lingvistid ei tea, et kuidas lapse lõppis. Et kui ta teaks, kui lingvistid teaksid seda, siis nad võiksid ka arvuti panna rääkima või kirjutama. Ja üldiselt lingvisti ülesanne on leida reeglid andmete kaudu. Tuvastada, et milline siis keel on, mida siin need pärismaalased või mitte pärismaalased räägivad. Nad on alati seda proovinud teha. Ja nüüd viimane küsimus mul on see, et on reeglid üldse leitavad. See küsimus tugineb nüüd ühele raamatule, mida ma hiljuti lugesin. See oli McHenry ja Bresina kirjutasid raamatu, avaldasid selle eelmisel aastal, mille pealkiri on Fundamental Principles of Corpus Linguistics. Ja nemad toovad seal siis sellise näite, et oletame, et meil on üks hani, kes elab ja igal hommikul ta näeb, et peremees toob talle süüa. Ja hani järeldab sellest, et peremehe nägemine tähendab, et saab süüa. Ja tema järeldus on täiesti õige nii kaua, kuni peremees tuleb ja viib ta supiks. Ja noh, see on nüüd korpuslingvistide küsimus, eks ole, et me näeme kogu aeg mingid andmeid korpustes, et kuivõrd kindlad me nüüd oleme, et me ei ole need samad haned. Aga ausalt öeldes ma proovisin mõelda selle peale sellest rääkida, aga selleks liiga filosoofiliseks ma sellest detailsemalt ma sellesse ei süvene. Nii, nüüd mina olen tegelenud morfoloogiaga, noh, esialgne selline huvi oli teha eesti keeles speller, kui eesti keelte jaoks on olemas, võiks olla ka eesti keele jaoks. Ja noh, kasutasin siis puhtalt tehnoloogina olemas olevad materjale, aga et mis mõttes ma arvan, et see noh, minu jutt ja spelleri tegemine on nagu oluline on see, et minu mõelest morfoloogia teooria ise ongi tegelikult noh, algoritm. Et esiteks on see teoorias küsimus, et mida on üldse vaja moodustada, et millised on sõnavormid ja mida nad grammatiliselt tähendavad. Teiseks, et milline on paradigma tabeli kuju, ehk et millised on kategooriad, nende omavahelised kombinatsioonid. Siis millistest osadest ehk morfeemidest sõnavormid kokku pannakse. Noh, näiteks, et mitmuses on allomorfid T, T, E, U ja I, või et mineviku allomorfid on NU, S, IS või I. Siis, et milliste reeglidega kokku pannakse. Muhulgas siis see, mis on algvorm ja lõpuks, et milliste reeglitega morfe muudetakse, ehk morfopoloogia, astmevahelis, vokaalide madaldumine. Need neli punkti kõik on tegelikult algoritmi osad. Küsimus on selles, et kuidas vorme moodustatakse. Ja nüüd, et noh, seda väite, et see pole ainult minu ettekujutus, et noh, siin tõin mõned sitaadid lingvistide noh, argumentatsioonist, kui nad väidavad, et miks nad teatud moel seda keelt kirjeldavad. Näiteks Wiedemann ja Arends ütlevad, et tugevast astmest nõrka moodustada on kergem, eks ole, algoritmiline põhjendus. Või siis Bebo ütleb, et peab näitama, missugusest tüvevariandist missugune vorm moodustatakse. Või Ehala on suhteliselt nii listlik, ütleb, et ei ole võimalik ühegi algoritmi puhul esitada sünteesireegleid, mille abil saaks teisi tüvevariante genereerida. No need on lihtsalt näited, et te, noh, nagu usuksite, et teooria küsimused on algoritmi küsimused, moodustamise eeskirja küsimused.
Nüüd püüan lühidalt üle joosta sellest, et kuidas siis sellest algoritmi kirjeldusest, mis põhimõtteliselt peaks olema, mille elementid peaksid keelekirjelduses olemas olema, et kuidas sellest siis sai tehtud vabamorf, mis oleks siis just kui selle algoritmi või siis antud juhul siis mingi teooria inkarnatsioon või sellainen olemine. Et noh, väike vormisõnastik oli kõige aluseks, sealt oli lihtne võtta lihtsõnade analüüs, sõnavara katkus ja morfoloogia kirjeldus, need olid sealt otse võetavad, väga lihtne oli teha. Siis tuletiste liitsõnadega oli selline olukord, et reeglid olid kirjeldatud jutuna Reet Kasikul ja Rein Kullil. Noh, siis vaatasin ka korpusi. Noh, sealt ma vaatasin näiteid ja siis kriteerium, ütleme, liitsõna tuletise algoritminduse arendamise lõpetamiseks oli siis see, kui tundmatuid liitsõnu korpuses oli sama palju kui kirjavigu selles korpuses, siis võis arvata, et küllab need on nii haruldased muutumismallid, et nendega pole mõtet rohkem jahmerdada. See on selline puhas, nagu te aru saate, selline tehnoloogi lähenemine. Ja siis kolmas etapp oli oletamine, mis minu jaoks algselt kes tegi spellerit, eks ole, mis oli see õigekirjakontrolli ja see oli minu jaoks täiesti uus mõte. Ideed tulid Kristiina Rossilt ja Ülle Viksilt, plus siis vaatasin korpusi statistiliselt ja siis vaatasin see olis ka sõnasagedustatistikat, eriti siis hapaksid, ehk siis ükskord esinevate sõnate loendite pikkusi. Ja see kolmas etapp, selle vajadus tekis sellepärast, et hakati korpusi lingvistiliselt töötlema ja siis selgus, et korpustes on palju sõnu, mida leksikoni põhiselt ei õnnestu analüüsida. Varem alguses proovisin leksikoni täiendada, aga siis selgus, et see on üks üsna lootusetu üritus. Ja alles siis, ausalt öeldes, sain ma aru nendest Ülle Viksi ja Kristiina Rossi ideedest. Sain aru sellest, kuidas Ülle Viks rääkis põlevi silmi, kui tore on oletamine või selline sõnastikust sõltumatu analüüs. Ja nii. Ja siis nüüd, kui ma nüüd tagantjärgi ise küsin või olen kriitiline selles väite suhtes, et vabamorf võiks olla teooria, et kas võib küsida, et kas sõnastiku põhine analüüs ja süntees on ka teooria. Mul on mõned näited, ütleme siis võiks öelda, et halb ees kui õssidest, kus õss postuleerib, et on olemas sellised paraleelvormid nagu seppadel ehk seppil või et Pariisi Pariisisse või siis, et on olemas sellised teoreetiliselt võimalikud sõnavormid nagu muusiume, muusiumeid, muusiumisid ja või siis on õssist sellised sõnad, nad olid kuni 2006. aastani seal isegi olemas nagu hila, ask ja tära. Ja minu probleem nendega oli see, et ma kirjutasin programmi, mis sõnastikule vastas ja kasutajad, kes seda programmi kasutasid ja ei olnud rahul minu väidetega, et kuule, et seda sõna siin lubatakse sellepärast, et õssis on see olemas. Üldiselt nad ütlesid mulle, et võib-olla õssis on, aga meie meelest ei ole õige ja programmi kirjutale, et sina vastutad. Ja ühesõnaga, ühel hetkel ma sain aru, et ma pean tegema tegelikult nii nagu ütleme korpused näitavad või korpused statistika näitab või nagu ise kasutajate sisetunne ütleb ja ma ei saa usaldada seda mulle varem antud välist mingit allikat. Nii et tuli teha sellist nii-öelda tavalist leksikografi tööd sõnastiku korrastamist, et üksik sõnu eemaldada ja lisada, muud tüüpe modifitseerida ja ma ei oska öelda, kas see on tegelikult teooria küsimus või oli see lihtsalt selline mida teevad kõik nagu nii. Ja üks huvitav olukord mul oli seal see, et nagu ikka testid oma programmi ja siis ma mäletan seda üllatust või enam vähem oli see lause selline, et katse klaasis ujub sirbikujulisi värde. See oli horisondist pärit lause, need on siis mingid bakterite hübriidid sellised. Ujub sirbikujulisi värde. Ja minu programm ütles, et see on sellist sõnavormi, ta ei tunne. Ma läksin vaatama oma leksikoni, leksikonis on värd olemas. Ja õssis ka tänapäeval on, et värd käännatakse värd, värra, värda. Mitmus osastav on värdi, ehk värdasid. Ja sellist vormi nagu värde pole. Esimese hooga ma mõtlesin, et haa, kas ma olen avastanud uue muud tüübi. Et värd, värra ja mitmus osastav on värde.
et kas umbes võiks siis olla ka, et käpp, käppa ja käppe või jalg, jala ja jalge. Aga noh, tegelikult muidugi see, mis juhtub, on see, et värd on juba muutunud oma muud tüüpi niimoodi, et nüüd käännatakse värd, värdi, värdi, mitmus ostav värde, nagu äpp, äppi, äppi, äppe või laik, laiki, laiki, laike. Nii et no, see on selline väike vahemärkus selle kohta, et kuidas programmi arendamisel, millega pidi tegelema muulgas. Ja nüüd, kui me läheme edasi oletamise juurde, siis noh, minu eesmärk mingis mõttes on olnud, et vabamorfise oletaja, ta võiks keele tunnet imiteerida. Ehk et kui inimestele tundub, et mingit sõna käännatakse või pööratakse teatud moel, et siis programm peaks tegema seda samamoodi. Ja noh, esimene asja on see, et noh, mis tahes sõna puhul me teame, kuidas selle vormi moodustada, ka tunnatu sõna puhul. Nüüd muidugi see oletamine, see on natukene see pöördprotsess, eks ole, et ma pean mitte moodustama uusi sõnu, vaid ma pean ära tundma, et mis moodi analüüsida juba moodustatud sõna. Aga noh, see on suhteliselt triviaalselt nagu on võimalik selle peale mõelda, et kui meil on näiteks selline sõnavorm nagu peele, siis noh, kas see on sõna, mis kuulub tüüpi keel, ehk siis, et keel keele, peel peele, et see on siis ainsus omastav sõnast peel, või on see peele on mitmuse osastav sõnast peel, noh, nagu oleks steel, eks ole, steel, steeli, peel, peeli. Või siis, et see ongi ainsuse nimetav või omastav, noh, näidis oleks võib-olla adeele, et peele, peele, peelet. Ja teades, et keel on mitte produktiivne muutüüb, siis saab öelda, et selline variant, et peele üks võimalik algvorm on peel ja see peele on siis ainsuse omastav, et see variant on nagu välistatud. Et ühesaga ma väidan, et inimesed, kes teksti loevad, ei arva, et peele võiks olla mingisuguse sõna ainsuse omastav vorm. Muuses täna hommikul ma katsetasin ChatGPT-ga ja küsisin, et kuidas oleks õige öelda peel ainsuse omastav ja ainsuse osastav. Ta ütles peeli ja peeli. Nii et ChatGPT ühesõnaga tunneb produktiivset morfoloogiat. Ühesõnaga siis, et keele taju, see, mis siin oluline on see, et käänamis- ja pööramisviisi peab määrama sõnaväline kuju, sest mulle pole tugineda. Et haruldase ja väljamõeldud sõna muutmine on ühesugused. Ja teiseks siis see käänamine tundub loomulik, ehk tavapärane. Ja teissugune käänamine oleks naljakas, kui me ütleksime, et mitte äppi, vaid äppu või äppa. Ja kui ühesuguse kujuga sõnadel on erinev muutmisviis, siis produktiivne on see viis, mis juba kehtib suuremale hulgale sõnadele. No, nagu see keel, keele keelt ei ole produktiivne, aga steel, steeli, steeli on. Kuigi nad no, väliselt kujult keel ja peel on, vabandust, keel ja steel on suhteliselt sarnased. Ja kui ma siin räägin sõnas, siis noh, tuleb igaks juhuks ma kordan üle, et siin ma mõtlen siis, sõna on siis leksikoni üksus, et see ei ole mitte teksti üksus. Sageli ingliskeeles word tähendab seda teksti üksust ja mitte leksikoni üksust. Mina räägin siin leksikoni üksustest. Ja nüüd siis jõuan sinna andmete valimise kunstini. Kunst on võib-olla liiga ütleme, pretensioonikas sõna selle kohta, mida ma teen, aga küsimus on siis see, et kuidas ma vaatan korpust, et kuidas sealt tuletada neid reegleid, mida siis vabamorfile programmeerida, et tema käitumine vastaks keeletundele. Et esiteks mina enda keeletunnet lõpuni ei usalda. Kas keelekirjeldusi võib usaldada? Noh, õssiga paistis, et päris ei või. Ja see õpetus, mida ma siis oskan siit nagu anda, et vaata korpuse sõnavara. Mitte lihtsalt aga sõnade kordusi, nendega tuleb olla ettevaatlik. Ja see, et tuleb vaatata sõnavara, see ühelt poolt tundub, et on nagu triviaalne soovitus, aga mulle tundub, et korpusest mitmesuguste loendite tegemine ei ole siin Eesti lingvisti tulgas väga populaarne. Võib-olla ma eksin, et siis parandage mind pärast. Ja noh,
mis mõttes see korpuse valimise kunst nüüd on nagu, mis mõttes need sõnavarad loendid on olulised, on see, et kui ma küsin nüüd, et milline on keele taju, kui meil on üks silp, lõpus on kaashäälik ja meil on noh, sellised näited siin nagu, et noh, see võib olla näpp näppu, eks ole, rüpp rüppe, käpp käppa, täpp täppi. Ja kuidas siis oskavad inimesed otsustada, et milline on siis tundmatu sõna nagu äpp, tüve vokaal. Ja kui vaatame siis, noh, ilmselt nad teevad seda keelematerjali peal, eks ole, korpuse peal, kui me vaatame siis, et kui palju sõnu on U, E, A või I lõpulise tüve vokaaliga tekstis, siis need protsendid on siin, nagu me näeme, eks ole, 15, 5, 30 või 50. Kui me vaatame, kui palju sõnavaras on vastava lõpuga sõnu, ehk et kui me sellest korpusest, kui me vaatame selle korpuse sõnavara, eks ole, siis noh, sealt need sõnakordused tekstis noh, elimineeruvad. Et sõnavaras meil kõige rohkem on U, eks ole, siis E on 1, A on 5 ja I on 85%. Ja kui me siis vaatame, et tundmatu sõna tüvevokaal sellistel sõnadel, kus on üks silp ja lõpus kaasajalik, on alati I, mis siis tähendab tegelikult seda, et noh, kui te mõtlete korraks, et teoreetiselt võiks olla niimoodi, et 15% on hoopis U või võib-olla 9% on U, aga ei ole. On täpselt see, et on võiks öelda, et kehtib see põhimõte, et võitja võtab kõik. Ja noh, samasugune mall on ka noh, teistel juhtudel, kus on samamoodi nagu võimalik valida mitu viisi, kuidas käänata. Näiteks meil on siin kinnas kinda või tähendab kinnas kinda, pinnas pinnase või soodus soodsa, boonus boonuse. Ehk siis, et meil on kaks silpi, teine välde, lõpus on S ja need siis võivad olla astmevaheluslikud või astmevaheluseta sõnad. Ja siin on nüüd nagu eriti kena, et tekstis on neid umbes ühe palju astmevahelduset ka ja astmevahelduseta. Ja sõnavaras on astmevahelduseta 2/3. Tundmatud sõnad on kõik alati astmevahelduseta. Nii et siis vahekokkuvõtte on see, et tuleb vaadata sõnavara, võrrelda loendid, ignoreerida sõna kordumisi tekstis. Ja see on lihtsalt meelde tuleks, et see on nagu tähtis, et seda nagu hoiakut läheb siin edaspidi vaja. Nüüd natukene sellist kriitikat, kui ma enne rääkisin, et vabamorf on enam vähem nagu inkarneerunud teooria, siis noh, kui vaatad sinna koodi sisse ja vaatan seda kui nagu programmeerija või kui insener. Et ühelt poolt on seal mingid loendid plus nende kombineerimisreeglid, noh, sobib nii teadlasele kui programmeerijale. Ja siis, noh, näiteks mingi selline loend, mis kajastab reeglit, umbes, et produktiivsed ja muutmisvalide loend oletamiseks, noh, et meil on sellised sõnad nagu jaak, paak, punkrid on seal tohutu palju mul, et need esindavad kõik produktiivsed malle, nad on noh, niimoodi esindatud seal sellise loendana lihtsalt sellepärast, et mitte jännata sellega, et mõnikord see topelt ka peab olema ühekordne ja võib muututada keeks ja noh, et need reeglid ei ole keeruline kirjutada, aga lihtsalt lihtsama teha mingi loend on ju. Et sellise loendiga ma olen nagu rahul. Ja siis on seal mingid sellised loendid, mida ma loodan, et eriti palju inimesed pole neid näinud, need on väga koledad seal. No näiteks meil on loend, mis ei kajastab lihtsalt korpust, et selline loend mingitest sõnadest, mis ei sobi liitsõna viimaseks komponendiks. Noh, sõnad on siis, ma võtsin sealt loendist, see on igavani pikk, võtsin mingisugused esimesed mõned, näiteks beat, pool, boor, emis, enne, foon, need on täiesti normaalsed eestikeelsed sõnad. Ja noh, et siis, noh, ütleme, kui vabamorf analüüsib sõna, siis meil on, kui sisend sõnaks on valgus foon, siis ta ütleb selle kohta, et noh, see võib olla küll eestikeelne liitsõnade, okei. Okay. Või kui meil on mingi esimene sõna on täiesti tundmatu blamameister, no jah küll, võib-olla tõesti on usutav, et see on eestikeelne sõna, noh, vastab nagu meie intuitsioonile. Kui on blamafoon, siis vaat seda, see reegel siis ütleb, et vaat see ei saa olla liitsõna, et sellist liitsõna meil ei ole, et siis on meil, ühesõnaga seda näitab see tärn, et siis see peab olema mingi lihtsõna. See on lihtsalt üks näide sellest, kuidas noh, on võiks öelda nüüd häkitult tehtud niimoodi, et programm töötaks nagu paremini. Ja et minu mõelest inseneri seisukohalt on ta päris hea, aga teadlane ütleb ilmselt, et nii ei tohiks teooria olla.
üks minu kriitik ongi siis muidugi iseenda kõige teiste kohta, et see ongi nüüd meil parim teooria siis või? Noh, selles mõttes, et see on asi, mis siiski töötab ja noh, tundmatute sõnade puhul ütleb, eks ole, et midagi, et ükski raamat noh, meil ju sellist asja ei võimalda. Nii. Nüüd ma olen pikalt rääkinud sellest, kuidas ma tegin ja kuidas ma muulgas korpust kasutasin ja nüüd ma lähen selle küsimuse juurde, mis minu mõelest on kõige olulisem ja küsimus on nüüd selles, et kui ma neid korpusi kasutan ja nende põhjal oma programmi teen, et mida see korpus üldse esindab. Et võib-olla ma tegin selle programmi vabamorfi kasutades nagu noh, kasutades näiteks natuke nagu pettust, et ma kasutasin hästi palju ajakirjandustekste. Nüüd inimesed, kes suuri korpusi läbi lasevad, kasutavad jällegi ajakirjandustekste. Et noh, ma olen lihtsalt nagu teinud käibivale tavale nagu vastavaks, aga noh, teooriana noh, ta ei ole eriti adekvaatne. Nii. Ja nüüd tegelikult meid huvitaks, et kui sa võtad mingi korpus ja noh, tuletad sellest reegleid, noh, antud mina tegin siis ütleme noh, programmi, eks ole, et sa tahad, et see korpus oleks või et need reeglid, mis seal tuletad, et need kehtiksid ka väljaspool seda kitsast korpust. Noh, just nimelt, et ei juhtuks nii, et teises korpuses saabub see peremees sinna hane juurde hoopis. Noh, selle supi tegemise sooviga. Ja nüüd, et kui ma mõtlen, et mis asi on korpuseks ole, et korpus on hulk tekste, mida iseloomustab siis valdkond ja keelekasutus. Ja nüüd oleks hea, kui korpuse ja siis üldkogumi, ehk siis üleüldise keelekasutuse. Vahekord oleks selline, et korpus on selle üleüldise keelekasutusega kuidagi sarnane. Ehk siis teiste sõnaga öeldakse, et on selle suhtes esinduslik või representatiivne. Ja see on nüüd üks hirmus raske koht selles mõttes, et mis asi võiks olla üldkogum. Kui te loete korpuslingvistika teooriaid, siis üldiselt sellest küsimusest vaikitakse. See tundub olevat, et see on täiesti võimatu. Seda noh, pole mõtet üldse sellest rääkidagi, midagi seal tarka nagu nii tule. Aga noh, ma mõtlen, et üks viis, kuidas võib-olla õnnestuks sinna natukene nagu ligi saada sellele, et kuidas korpus võiks olla sarnane üldkogumiga, ehk siis, et kuidas mudel võiks olla sarnane originaaliga, on siis see, et meil on selline ülesanne tegelikult, et me püüame leida mingid parameetrid, mis korpuses ja üldkogumis on ühesugused. Ja nüüd ma tulen siia sellise analoogia juurde, et noh, et gloobus on maa mudel, eks ole, ja see parameeter, mis on gloobusel ja maal ühesugune, see on siis vahekauguste suhe. Ehk et, noh, et Tartu Kiiev on gloobuse peal üks lähemal kui maal, tähendab üksteisele lähemal kui Tartu Istanbul, see distants on lühem gloobuse peal ja maa peal samuti. Ehk et siis absoluutsuurus küll erineb, aga see suhe on sama. Ja nüüd siin on oluline see, et gloobus on ümmargune. Kui gloobus oleks pätsikujuline, siis sellised suhted on ei kehtiks, eks ole. Et see on see üks parameeter, mille suhtes gloobus esindab nagu maad. Ja meil oleks nüüd hea oleks, kui leiaks umbes samasuguse parameetri, mida me saaksime arvutada korpuse peal ja me teaksime, et kui see parameeter on kuidagi korpuse peal olemas, et siis see korpus esindab meil üldkogumit. Nii. Et, ja nüüd on küsimus, et kuidas me seda parameetrit leiaksime. Ja nüüd ma korraks tulen tagasi selle algse slaidi juurde, mis rääkis, et mis on keel ja mis on korpus. Et keel on süsteem, mida kasutades tekitatakse korpus. Ja nüüd, aga samas me teame, et see keelesüsteem omandatakse korpuse analüüsimise kaudu. Noh, üks ütleme mitte teadliku analüüsimise või et noh, niimoodi ütleme, lapsed õpivad ja keeleõppe meile räägitakse ka, et minge sinna keskkonda ja laske sellel keelematerjalil endast mõjutada ja omandage see keelesüsteem.
Nii et võiks siis öelda, et kui me nüüd vaatame seda teistpidi, seda vahekorda, et korpus peaks nagu olema kooskõlas keelesüsteemiga ja siis tema muutumisega peaks olema kooskõlas. Et kui ta on, siis on ta üldkogumiga sarnane ja kui ta ei ole selline allsüsteemi muutumisega kooskõlas, et siis on need lihtsalt mingid keelekasutuse näited. Noh, nad on tegelikult ikka kasulikud, aga vaat sellega peab olema ettevaatlikum. Ja nüüd, kui ma räägin, olen selle parameetri jahil, et mis asi see võiks olla, mis võimaldaks meil natuke nagu neid kahte asja kokku viia, siis noh, tegeledes morfoloogiaga, noh, tegelikult see on noh, järgmine sammaga, et hea oleks, kui seda kooskõlast otsides, et ma peaks natuke nagu astuma välja keelest ja korpusest. Ja ainus, mida ma oskan siin teha, on, et vaadata natukene inimeste võimeid ja et siis peaks olema teatud kooskõla inimese võimete, keelelementi keerukuse, ehk siis pikkuse ja siis tema korpuse sageduse vahel. Ehk et kui mingi asja omandatakse laste poolt varem, siis on tema ta kujult ka lühem ja kordub tekstis rohkem. Ja nüüd tsiteerin siin John Bybee'd, kes pani tähele sellist asja, et kuidas sõnamuutuse süsteemi puhul on sõnamuutuse süsteem ja korpuse statistilised parameetrid on omavahel kooskõlas. Et esiteks, et sõnamuute vormid on päris keelekasutuses erineva kasutussagedusega. Sagedam vorm tuleb tavaliselt varem ette kui harvem. Ja üldiselt noh, on teada, et paradigma liikmed on erineva kasutussagedusega, et nimetav on sagedam kui omastav, ainsus on sagedam kui mitmus. Ehk siis, et sagedam liige tuleb varem ette kui harvem liige ja ainult varem teada olevast on võimalik moodustada uut vormi. Ja ometigi, noh, mitte ometigi, vaid et see, et kõigi sõnade kõik vormid pole meil mälus, on teada, et noh, meil on vaja moodustada teisi vorme. Ehk teiste sõnadega, et muute paradigmadel on vormide hierarhia ja see peab olema sellise keele üldkogumiga kooskõlas. Et keele üldiste statistiliste omaduste tulemus on see, et meie muute paradigmadel on vormide tuletamise hierarhia. See on Bybee märkus. Ja noh, kui vaatame eesti keele käändsõna, noh, siis üldiselt need nooled seal peaksid liigikaudu viitama sellele, mis vormist mida tuletatakse. Noh, et nimetavast tuletatakse omastavast omakorda sisse ütleve, sees ütleve ja nii edasi. Ja kui ma nüüd vaatame noh, korpust, eks ole, et kas nüüd eesti keele korpus vastab nüüd sellele ettekujutusele, mida Bybee meile manas, et kuidas sagedused ja paradigma liikmed on omavahel seotud, siis siin on nüüd siis joonis, kust ma, mille ma tegin siis käsit ühestatud korpuse põhjal, see tähendab seda, et need noh, käänded on kindlasti adekvaatselt määratud. Ja lugesin siis protsenti sõnavarast, mis leiab kasutamist teatud vormis. Ehk et ma vaatasin just nimelt seda sõnavara vaatepunktist. Ja siin te näete, et sinine joon on ainsus, punane on mitmus, üldiselt korpuses on siis näha, et nimetama kõige sagedasem, siis on omastav, siis on osastav, ainsus on sagedasem kui mitmus. Ja eraldi ma tõin siis välja seadusetekstid, mida on siis punktiiriga, kus me näeme, et omastav on kõige sagedasem nii ainsuses kui mitmuses. Ühesõnaga seadusetekstid erinevad teistest tekstidest. Ja minu mõelest see vastab ka meie intuitsioonile, et seadusetekstid noh, ei ole normaalne eesti keel. Nii et noh, mulle tundub, et me leidsime, või noh, et mulle tundub, et siin kajastub selline kooskõla. Nüüd, kui ma vaatan tegusõna erinevaid korpusi, siis kõigepealt ma räägin tegusõna paradigma, noh, seal ma vaatan siis neid analoogia rühmi, eks ole, noh, nullõpuline, hüppa või nutta, või nutan või nutaks, G-lõpuline hüppake või nutke, maa hüppama, es, nuud, taajat, tuud. Ühesõnaga, need on siis need rühmad eesti verbi paradigmas, mis moodustatakse siis vaat selliste põhivormide, mille formatiivid on siin kirjas, nende järgi. Ja nüüd peaks olema, eks ole, nii, et
kui me vaatame tekstikorpus, siis mõni nendest vormidest peaks olema tekstikorpuses kõige sagedasem, mõni on siis harvem ja nii edasi. Nii, ja nüüd siis vaatame siis erinevaid korpusi, kus ma arvutan siis seda tegusõna vormide sagedust. Ja nagu te näete, see pilt on hoopis teine, kui oli käändsõnade puhul. Et mõnes korpuses on kõige sagedasem just see nulllõpuline vorm, mõnes korpuses on S-lõpuline, mõnes on da, noh, ma ei ole kuskil kõige sagedasem. Ja need korpused, mida ma siin vaatasin, oli siis kõigepealt see punane, kõige vasakpoolus on childes, see on siis korpus, kus on lapse hoidja keel. Ehk see on siis see keel, mida lapsed kuulevad sel perioodil, kui nad rääkima õpivad. See on siis see, noh, see nende sisendkorpus. Siis teine punane, väikeste punktikestega, need on jututuvad. Siis mustade punktidega on täiskasvanute vestlused, mida on lastud niimoodi lindistada. Siis on meil ilukirjandus ja ajakirjandus. Noh, me näeme, eks ole, et ilukirjanduses mineviku kolmas pöör on kaugelt kõige sagedasem vorm. Ja selle kohta me siis saame öelda, et eri korpustes on eri sagedusjärjestused. Sagedus ei ole alati kooskõlas formatiivi lühitsega, siis erinevus ei tulene suulisusest. Lõputa vorm, mis on, see on kõige sagedam hoida keeles ja jututubades. Ja nüüd oluline see viimane lause siin, et lõputa vormi kohta on teada, et lapsed omandavad selle kõige varem. Teiseks me teame, et see on kõige lühem. Ja nüüd, kui me teame, et peaksid olema kooskõlas need kolm asja, omandamiskiirus, lühitus ja sagedus, et siis ma ütleksin, et ta on õiges korpuses kõige sagedasem. Ehk et teist sõnadega, et õiges korpuses ei ole mitte lood, nagu olid ilukirjanduses ja narratiivid, vaid koos tegutsemisega seotud jutt. Et ma mõtlen, et õiget korpust võiks esitada ka, kui minna mingile majaehitusele ja selle ehitajate juttu lindistada, et siis me kooleme sealt ka seda, et anna haamer ja võtta ise ja nii ei saa ära siia astu ja sellised vorme, kus on kõige rohkem seda null lõppu. Nii et ma kui väidan, et paljud korpused ei sobigi sõnamuutmissüsteemi uurimiseks. Ma just nimelt nagu püüan nagu piirduda selle oma sõnamuutmissüsteemiga, et selle kohta ma nagu tean, millest ma räägin, et ma ei räägi, et nad üldse keele uurimiseks ei sobiaks ole. Et ehk teiste sõnadega, et kui sõnamuutmissüsteem kujuneks mingite teiste korpuste järgi, siis ta oleks teistsugune kui see, mida me teda päriselt näeme olevat. Ja nüüd on küsimus, et aga võib-olla mõne teise aspekti uurimiseks sobib. Ja mul on üks näide selle kohta, et kuidas vist isegi sobiks. See muidugi on järjekordselt seotud minu huviga morfoloogia vastu ja nüüd siis täpsemalt siis veel tähendab verbi paradigma ülesehituse vastu. Ja küsimus on nüüd selles, et kui me teame, nüüd ütleme korpuste ja lapsekeele omandamise järgi, me teame, et see nulllõpuline vorm on kõige esimene, see peaks olema nagu siis see paradigma hierarhia tipus, aga et huvitav, mis vahekord on nendel teistel elementidel oma vahel ja näiteks, et kas lihtminevik on maategevusnimi aluseks või on maategevusnimi lihtmineviku aluseks. Formaalselt võib vaadata paljude sõnade puhul mõlemat pidi ja probleem on selliste sõnadega nagu näiteks maitses ja maitsema, kaitses ja kaitsema ja siis selle need paralleelvormid oleksid siis vastavalt maitsma ja maitsis, kaitsma ja kaitsis. Aga kaitsis ja maitsis tänapäeval enam ei ole, kuigi nad 100 aastat tagasi veel olid kasutusel küll. Ja nüüd on küsimus, et kumb siis, ütleme, kumma järgi sa saad kumba moodustada, kas sa selle lihtmineviku järgi moodustad maategevusnime või vastupidi. Ja et seda probleemi lahendada, siis ma vaatan kolme sõna, mis parajasti on üleminekul ühest muutüübist teise. Need on siis sõnad naase, veena ja mööna ja ma vaatan neid vales, nii-öelda vales korpuses, etentennis, vales selles mõttes, et
noh, ühesaga, kas need sõnad ise esinevad seal või noh, käituvad seal natuke nagu valesti morf selle paradigma hierarhia mõttes, selle paradigma hierarhia tipu mõttes, et see nulllõpuline vorm on seal hämmastavalt nagu harveks ole võrreldes muude vormidega, et kas viga on nüüd selles korpuses või on nende konkreetse kolme sõna veidrus, seda ma täpselt ei tea, aga aga ütleme, selle konkreetse asja jaoks, mida ma tahan nüüd rääkida, see ei olegi nii väga oluline. Ma veel enne igaks juhuks märgin, et mida need sõnad siis parasti teevad, et mis moodi nad tüüpi vahetavad. Et naase on parasti minemas, eks ole, tõuse tüübist elatüüpi, ehk et tõuse tõusis, eks ole, sellest tuleb tõuse tõusis ja tõusma, sellest tuleb siis naase, mitte naasis ja naasma, vaid naases ja naasema. Tõuse läheb ühesõnaga elatüüpi, veena ja mööna lähevad naeratüüpi, kuna nad on, eks ole, kahesilbilised ja lõpulised. Vabandust, mitte ei lähe, vaid nad on naeratüübis, nad lähevad pööratüüpi. Kusjuures huvitav on see, et pööra ise oli umbes 100 aastat tagasi naeratüübis. Et öeldi, et nüüd on pöördud ja nüüd pööris ja nüüd pöör on tarvis hakata pöörma. Ja noh, ta on sealt ära läinud, eks ole. Ja noh, ja see, mida ma siis vaatan, eks ole, on see, et kas vana ja uue vormi suhe eri nendes paradigma eri allosades on ühesugune, et kas naasis ja naasis, ehk siis vana vormi ja uue vormi suhe on samasugune nagu maa puhul, näiteks naasma ja naasema vaheline suhe. Ja siit tuleb siis välja, et need mineviku vormid liiguvad kiiremini uue muutmist viisi poole. Ja see on nüüd oluline selles mõttes, et see vorm, mis ühesõnaga, et kui see S-lõpuline vorm on aluseks, siis see toob kaasa selle maalõpulise vormi muutmise tema sarnaseks ja mitte vastupidi, mis ühesõnaga siis seletab seda, et miks meil on endiselt olemas kaitsma ja maitsma, et seal on see maalõpuline kuju, et kuigi ta enam sellest S-lõpulisest kujust ei ole tuletatav, et ta on selle, ütleme, selle kaudu ilmselt säilib, et ta on meil määratud sõna selliseks algvormiks, aga et kui maast tuleneks eslõpuline kuju, siis meil oleks endiselt olemas kaitsis ja maitsis, aga seda meil enam ei ole. Et siis ma ütleksin, et see statistika, niimoodi hoolikalt valitud statistika, eks ole, mitte kõike asju ei vaadanud, vaid osasid asju vaadanud, vaatasin, annab siis meile vihje selle kohta, et milline võiks olla mineviku ja maa omavaheline tuletus vahekord. Ehk et maa infinitiiv ei ole isegi mitte üks põhivormidest, vaid hoopis üks mingi hoopis mitmenda ärguline vorm. Nii. Ma olenki peaaegu lõpetanud. Nüüd üks mõte, mis mul sellega on see, et kui nüüd korpus esindab keelesüsteemi toimimise tagajärge, kui me korpus niimoodi vaatame, siis me loomulikult tiraasi korpuse tegemisel ei arvesta. See, kui mõni inimene räägib hästi palju, et me ei arva, et kõike seda peaks korpusse panema, sest et ta lihtsalt esindab ühte konkreetselt sellist keelesüsteemi esindajat, et tiraasi puhul, et on see nagu viiks meie korpust tasakaalust välja. Aga kui korpus on keelesüsteemi kujunemise aluseks, siis tegelikult tiraaž on oluline. Johannes Aavik teadis seda väga hästi. Tema soovis teatud sõnu ja teatud muutmisviise
noh, rahvani viia ja et seda teha, siis ta tõlkis sellised palju loetavaid jutte, põnevuslugusid, õuduslugusid, pannes oma noh, uued moodustatud sõnad sinna teksti ja just nimelt see, et neid palju loeti tagas selle, et need sõnad tõepoolest läksid kasutusse. Nii et jah, ma arvan, et korpuse tegemisel peaks tiraaži arvestama. Aga nüüd ma olen jõudnud lõpule, mis oli siis seisnes selles, et alustasin lihtsameelse programmeerijana. Nüüdseks olen vist lingvistiks muutunud ja tunnen muret, et kust keeleuurija oma adekvaatsed andmeid saaks. Ja alguses uskusin, mida keeleraamatud kirjutsid, ja nüüd ei usu alati enam korpustki. Aga pean ütlema, et lingvist olla on huvitavam kui programmeerija. Suur tänu selle, et see ettekanne oligi täpselt nii põnev, kui ma lootsin selle kõige eest. Nüüd on meil aega veel ka küsimusi küsida. Et ma võin kohe alguse otsa lahti teha selles mõttes, et see, no, see lõpuks jõudski selle korpuse ja tiraažini, et ma pean möönma, et mul on selle naasma sõnaga endal probleeme. Ja see huvitavad tähelepanekud, et kunagi varasemast tüübist on ta nüüd uuemasse tüüb. Minemas, jah. Minemas, eks ole? Ja, aga kus ta oli seal juba korra? Kus? Ja sa ütlesid, et see naerma ja pöörama. Tähendab, noh, pöörama on sealt ära läinud. Muidugi allpool kasutada pöörama. Või no, pööra, eks ole, jah, see pööra asi. Jah, jah, jah. Kas ma sain õigesti aru? Et algselt oligi... Pööra oli, jah, ütleme, minu mõelest kas saja või natuke varasema aja jutte lugedes, siis sa saad teada, et, no, et pööris vasakule. Okei, okay, et ta siis ühesõnaga naases või naasis? No, või naaseb? See oli siis naasis, eks ole. Mm-hmm. Okei, okay, pööra on nagu hakkatüüp, eks ole. Mm-hmm. Ja naase läheb sinna elatüüpi, need ja, on erinevad. Ja. Et üks on astmevahelselt, teine astmevahelselt. Siin me räägime nii-öelda, eks ole ikkagi nagu selle standardkeelest. Et kas võib vabalt olla, et mingites murretes on siia maani, eks ole, ühtemoodi ja mingites murretes on siia maani teistmoodi? Et noh, ma ei, nii palju murde andmeid ei ole. Ma saan aru, aga tead, see on üks imelike asju, et minu mõelest murded arenevad selles suhtes nagu ühtemoodi. Nagu ühes suunas, et see on imelik, et need konkreetsed viisid, kuidas muud tüüpe moodustada, on mõnikord natuke erinevad, aga mingid aluspõhimõtted on seal nii sarnased, et nad kipuvad minema nagu samas suunas. Ühesõnaga, et kui Eestis on see, et, või noh, standardkeeles on see, et boonus ja mitte boonsa, eks ole, et siis tegelikult murdekeeles on sama lugu. Okei, okay, aga see võib-olla vajab ka veel kontrollimist. Jah, noh, mul on mõned andmed, noh, et soome keeles kipub asi minema samas suunas, eks ole, mis on väga, noh, soome keel on täiesti teistmoodi, eks ole. Et, noh, ma tean ühte konkreetset näidet, eks ole, et noh, meil on lumi, lume, lund, nimi, nime, nime, eks ole. Ja soome keeles on lumi, lumen, lunda ja see on aegalt nüüd kipub nihkuma sinna lumi, lumen, lumea suunda. Jaha. Aga see võib samuti olla mingi murdemõju, sest soome standardkeel on täpselt samamoodi ühtede murrete pealt üles kasvanud. Ma ei rääkinud praegu mõjust, ma rääksin seda, et kuhu asi läheb, eks ole. No mis tõttu, eks ole, see on nagu teine asi. Ja, ja. Siis sa ütlesid veel, et tundmatud sõnad on kõik astmevaheduseta, aga analoogiat siis nagu ei arvesta või? Et noh, ütleme, et kas meil on, eks ole, leib, leiva, aga tuntud toode saib. Miks ei võiks olla saiva? Ah, sa mõtled mitte astmevahelduseta, vaid sa mõtled selle laadivahelduseta. Ja ei, sa ütlesid, et astmevahelduseta või noh nii? Ei, see oli, ma ütlesin, noh, selle, noh, nende sõnade kohta, mis olid selle struktuuriga. Mm-hmm. Noh, selles mõttes astmevahelduse ise ei ole kadu nähtuseks ole äppi on väga astmevahelduslik. Mm-hmm. Ei, no mõtlesin, et tundmatute sõnade
rubriik üldiselt. Ei, no tundmatute, no häpp on ka tundmatu sõna algselt, eks ole. Ja, just. Et astmevaheldus, mitte et astmevaheldus kaoks, vaid et teatud tüüpi sõnades astmevaheldus kaob ja teatud tüüpi astmevaheldus. Aga sa küsisid selle laadivahelduse kohta. Minu mõelest laadivaheldus on, jah, ma ei ole näinud, et ta kuidagi spontaanselt tagasi tuleks. Aga seda märkis juba Mati Hint, et see on nagu vana teada asi. Et laadivaheldus, ta ei tule niimoodi, ta ei tule sama skeemiga tagasi, aga kui tuleb uus sõna, nagu saib, nii. Et miks tema puhul ei või kasutusele võtta laadivahelduslikku vormi? Saiba. Jah. Analoogia põhjal. Ei noh, et keele reeglid ei luba. Analoogia reeglid ei luba. Jah, just seda, see ongi. Analoogia reeglid keeles on sellist, nad ei luba seda teha. Kui sa seda teed, siis sa rikkud eesti keele reegleid, sa ei räägi eesti keelt. Ja aga samal ajal, kui piisavalt palju nii-öelda mõjuisikuid kasutab seda vormi? Neid peab olema väga palju, sest et see käib kõigi kasvatud nende mõjuisikute intuitsioonile vastu. Okei. Nii võimsaid väiteid väidan ma korpuste põhjal, mida ma olen lugenud. Jah, ei seda küll. See on asi, mis mind nagu huvitab, et ma tahan nagu ikkagi saada, kas seda võimalik on kontrollida. Okei. Korpus on võimalik kontrollida, jah? Jah, seda küll. Nii, jah, siin on... Aitäh, Heiki. Tahtsin, kuna sa Paibile viitasid, siis ma tahtsin tegelikult seda küsida, et üsna palju sellest, mis sa rääkisid, tegelikult on ju kasutuspõhises lingvistikas lahti räägitud ja see sama Paibi ka, et kas sa nüüd oskad nagu öelda, et kas sa nagu midagi vaidled nagu Paibi, nagu sellise kasutuspõhise lingvistika on see sama, et sagedus loeb ja sagedased vormid loevad ja nii edasi. Et kas sul on nagu, lihtsalt nagu küsin, et kui palju sa Paibit, sa ise viitasid lugenud oled, et kas sa nagu vaidled vastu millelegi seal või kas sa oled näinud kuidagi, kuidas see eesti keele andmed kuidagi nagu teistmoodi väga? Ei, ma arvan, et Paibil on õigus kõiges. Tõesaga, kui jäi mulje, et ma millegi vastu vaidlen, siis ma vaidlen selle vastu, nende vastu, kes ütlevad, et ei ole võimalik ennustada, kuidas sõna käänatakse või et ei ole võimalik öelda, mis on käändsõna tüvevokaal või et ma tõesti parema meelega ei vaidleks selliste asjadega üldse. Mulle tundub tõesti, et see on elementaarne, et see on nagu täiesti elementaarne. Aga kui ma ütleme, minu mõelest ma aegalt kuulen seda liiki väiteid ja siis see paneb mind nagu imestama. Küsimus ka äkki ma võin. Et kuna sa astmevaheldust mainisid, siis ma tegelikult mõtlesin just seda, et hästi produktiivne tüüp on ikkagi see, et need ühesilbilised laenatud sõnad on ja mis automaatselt kohe siis saavad välta vaheldusliks. Jah, nagu see sama äpp, eks ole. Jah, nagu see sama äpp, et nad ikkagi on, eks ju. Aga kas need siis kuidagi tuvastatakse nii kergesti või... Vaata, sõnavara ei ole ju päris ühesugune. Me räägime, ühelt poolt on meil ühesilbilised kaasajaliku lõpulised sõnad ja teiselt poolt on meil kahesilbilised eslõpulised sõnad. Need ei ole just need samad sõnad. Nende see häälikuline kuju on erinev. Ma rääksin, eks ole kahesilbilistest eslõpulistest sõnadest nagu boonus ja koonus ja pinnas ja kinnas. Need on hoopis teistmoodi sõnad kui äpp ja peel. Seda tuleb nagu meeles pidada, kui räägitakse eesti keele morfoloogiast, et siin on muud tüübid. See on ka üks asi, mida ma sageli kuulan, kui öeldakse, et eesti keele morfoloogia läheb sinna suunda või sinna tänna suunda. See on ikkagi, et teatud muud tüübid lähevad sinna suunda, et teatud muud tüübid lähevad teise suunda. Aitäh! Mul avaldas sügavat muljet, kuidas sa alustasid sellest, et sõnastikku ei saa usaldada, sest inimesed ei usu seda. Ehk siis meie suurt just kui mõjuisikud tekit ei usuta ja jõudsid välja sinna, kus mõjuisikud usutakse. Ehk näite laavik. Kas sa oskad öelda, et esiteks, kas asi võib olla lihtsalt ajalises vahemikus?
kas asi on selles , et EKI ei ole piisavalt influencer või asi on selles , et vana vormi ära unustada on lihtsam kui ära unustada seda uut , mis just äsja kasutusele võetakse . ei noh , siin on natuke seda pigem nagu see , et noh , õss ei ole selles mõttes nagu influencer , eks ole , et need sõnad , mis õssis on , et need ei hüppa lihtsalt sellepärast , et nad õssis on , nad ei hüppa inimestele kogu aeg nagu ette , et vaata , et sellised sõnad meil on . erinevalt siis nagu nende aaviku sõnadest , eks ole , mis noh , olid inimestel silme ees , et näed , sellised sõnad tähendavad sellist asja , niimoodi neid muudetakse , siin nad meil on . ma nüüd , mul läks nüüd küsimus meelest ära . küsimus , et milles võiks olla siis asi , mis tähendab seda , et iga kord , kui meil on nüüd uus sõna , siis me peaksime lihtsalt leidma noored ja popid inimesed , kes viivad need kasutusse . jah , mul isegi tuli korraks meelde see näide , aga ma siin ei rääkinud , kui ma rääkisin sellest , et millised on need produktiivsed mallid , siis mul tuli meelde , kui keegi mõtles välja mälupulga jaoks sõna pülk ja et see pülk pülga , et noh , kui ta oleks natukene mõelnud , siis pülk pülga noh , niimoodi ei käänata , et see ainult pülk pülgi võiks olla , aga see on juba imelik natuke , eks ole . aga kui needsamad inimesed oleksid kirjutanud mingi järjejutu sellest , kuidas pülkasid varastatakse ja nad kaovad , et võib-olla siis tõesti oleks see läinud kasutusse . aga lihtsalt see , et sa teatad , et selline sõna on , sellest on vähe , jah . et see oli , see pülga jutt oli minu meelest väga hea märkus või ütleme , kommentaar siis just selle leviku mõjude kohta , et Aavik , kes oli minu meelest Eesti esimene keeletehnoloog , arvestas väga täpselt , et kuutsada uut sõna saada käibesse , tuleb teha 6000 , et tal olid juba selles osas mingisugused parameetrid paigas . ja aitäh põneva arutelu eest , ma arvan , et enam-vähem kõiki meid siin ja mujal kaugel , kes kuulasid , rõõmustas sinu lõpptulemus , et lingvisti elu on huvitavam kui programmeerijal . aga see selleks , et sa arutlesid ka selle üle , et mida siis korpus esindab , eks ole , et kui esinduslikud nad on , et kas sa oskaksid hinnata , et kui esinduslikud on praegu eesti keele korpused ja kas nende vahel on neid omavahel võrreldes ka olulisi erinevusi ? no see , mis ma oskan öelda , jah , selle ütleme verbi morfoloogia järel või selle kaudu , et ma saan öelda , et kõige sarnasem nii-öelda eesti üldkeelele kõige sarnasemad on jututoad , noh , sest et lastekeele , hoidekeele korpust , noh , seda meil lihtsalt on natuke vähe , eks ole . aga jah , et selles mõttes on kõige sarnasemad , aga nagu ma ütlesin , et noh , keeles on palju allsüsteeme . mingis mõttes võiks ju loota , et kui üks korpus on morfoloogiasüsteemi suhtes nagu tundub , et nagu adekvaatne , et vast on seesama korpus ka näiteks süntaksi süsteemi suhtes adekvaatne või ma ei tea , tähenduste kujunemise süsteemi suhtes , aga ma tegelikult ei tea . ja minu meelest see on nagu huvitav või perspektiivne asi , et leida mingid muud parameetrid peale selle , mis mina leidsin , noh , mul oli hea vaadata neid sõna muutmissüsteemi , see on nagu ilus , selge ja palju kirjeldatud . aga võib-olla mingid muud süsteemid , et äkki õnnestub veel leida mingeid parameetreid , mille puhul saab siis öelda , et või noh , kuidas , mille põhjal siis saaks öelda , et kas korpus esindab seda üldkeelt . ma tuleks selle hane juurde veel kord tagasi  tekkis selline mõte , et kui keelekorpus võib öelda , koosneb sõnadest , no millest see hane andmestik siis koosneb ?
haneandmestik koosneb sündmustest. Ja selle näite puhul see haneandmestik oli koostatud ainult tema endaga toimuvatest sündmustest. Nii et võiks öelda, kui korpusega võrrelda, siis et hane järeldus oli selline, nagu ta oli, tuli lihtsalt sellest, et tal oli koostatud väga piiratud parameetritega ja väike korpus. No jah. Aga noh, et ütleme, et hani ei teadnud seda, eks ole. Ta ei olnud mingit aimu. Ja noh, see McHenry ja Bresina näide ongi umbes see, et aga kas meil on? Et see oligi seda, mida ma püüdsin nagu leida, eks ole. Et kust me leiame aimu, et mis võimaldaks meil öelda, et see korpus ei ole adekvaatne. Et mida me veel peaksime vaatama? Nii et tegelikult mulle tundub, et siin on veel mingisuguseid mõttearendusi õhus, aga et kui need mõttearendused ükskord settivad, siis me saame neid edasi küsida esineja käest või siis ka arendada väiksemates gruppides nüüd järgnevatel sündmustel. Mina annan siin kohal üle esinejale väikese meene. Aitäh.